Kodi mukudziwa chifukwa chenicheni chomwe phazi likavulala kukamwa nkutulusa sound? Kubayidwa minga kukamwa nkuzakuwa, ukugona tulo kukamwa nkumatulusa mapokoso obwebweta, mukudusa malo onunkha m'malo moti mphuno zitulutse mamina, koma kamwa busy kulavula ngati kumva kununkha ndi iyoyo. Mandimu okudya wina iwe mkamwamu nkumawawasa. Dziwani kuti kamwa ndiyojijilika ndi yoyipa, nthawi zonse imalowerera zosayikhuza. Ma example awawa ndikukupasiraniwa, dziwani kuti chiwalo ichichi chotchedwa pakamwachi ndi chiwalo choopsa mu ziwalo zonse. Kujijilika, kuyambisa zisokonezo, bodza, kuphwasula ndi zina. Ndipo ndapanga video iyi chifukwa ambiri sitidziwa bwino kagwirisidwe ntchito kapakamwa pathu. Chiwalo ichichi chokha munthu amayenera kugwirisa ntchito ubongo asanapatsire kamwa kuti ituluse zomwe zili mkati mwa iwe. Ndiye muli speed mu chiwalo chimenechi chikufulumira kuyankhira zinthu zisanafike ku ubongo. Mchifukwa chake kungoponda chitosi changu changu kamwa imalankhula. Eish, palero ambiri mabanja anatha, chothetsa nkukhala chiwalo chimenechi chimvekere iwe nimangokhala nawe si type yanga, koma kungotha chaka banja lomwe linali labwinobwino nkusandukanso chibwezi. Zonsezi kamba kuti nthawi imeneyoyo kamwa inangojijilika kulankhula mu zinthu zoti sizili pasi pa mtima. Ena amadana pa mtundu kumene pachibale, ntchito inatha, ena sanavoteredwe kamba kakamwa yomweyomweyo kufulumira kulankhulisa zinthu zambirimbiri. Ndipo ngati sitingachisamale bwinobwino chiwalo chimene chichi chimapereka mavuto okanika kuwabweza m'mbuyo, mavuto ovuta ndi kuwafotokoza komwe. Tayenera kusamalisisa kwambiri ndi pakamwa pathupo. Ndipo kusamalisisa kumeneku kundikukamba apapaku sikukwecha ayi, koma kusamalanapo muzochitika ndi muzolankhula. Tisalankhule zinthu titapsa mtima, tisalankhule tisakudziwa chomwe tikukamba, tisalankhulise titaledzera, tisalankhulise tili ndi njala kapena stress. Ndipo ngati tili ndi zoyenereka kulankhula, tayenera kulankhula kuchokera mu ubongo wathu, komanso zinthu zoti tikatulusa kunja siziononga. Mautu amakhonza komanso amatha kuononga. Mwaona nzanu chovala sichinamukhale, kumuuza si vuto mutasankha mawu omuuzira abwino, osati komatu amwali mwavalazo ndiye ngati mwapachika pa mtengo, pammawa muzachezanso. Mawu abwino timati amwali tuzovala ndiye zimakukhalani nthawi zonse, koma dresi iyi yokha zatani simunasankhe abwino. Ndikukhulupirira mamvekedwe ndi omwewo, komano zina apsa nazo mtima pomwe malankhulidwe awawa saapsa nawo mtima. Sindikukhulupirira ndi mawu oteno nzanu angapse mtima. Osakhala ndi pakamwa pojijilika polankhula, tiphunzire kutseka kamwa ngati sitikudziwa choti tinene. Tidzamanga chotero maubale olimba ndi anzathu nthawi zonse, ndipo azatitcha anthu abwino, komanso Mulungu azasangalala nafe. Ndine Dean Studios. Pomwe mukukonzekera zosamala kamwa yanu, panganiko ni soni share nkhani ya kamwayi.